bantukin Khrihfabu pi in siseh, innchungkhar khar in siseh, kan i tinhmi ah a um bal lomi saduh kan thahmi zong a si lomi thawngpang theih zong kan duh lomi ngaihchiatnak le hi bantuk intuarnak kan sinah a rak phak tikah kan i hammi cu a si hrim lo. Hi bantuk ah a hlei in kannih Laimi hi thih le loh le hi bantuk pum i ṭhen hi kan i fah sak tuk i cucu kan ngaihchiatnak hrawmpi awkah Khrihfabu in nu le pa si hna seh cun Khrihfabu lawng si loin hawikom rualchan cingla cun Indiana ah khua sami Khrihfabu bu kip in atu bantuk ah ngaihchiatnak hrawmpi dingah khuasik lakah rian lakah khai lakah damlo lakah saherhnak te he a rak chuakmi nan zapi cungah mister bik ah lunglawmhnak tampi kan ngei i kan zapi damnak a kan petu le hi bantuk in retheimi a hnem khotu dingin damnak a kan petu Bawipa min mister bik ah kan thangṭhat. Tuzan i kan ṭhutpimi cu nan theih bantukin hika ah tlangval kan fapa kan dawtmi kan naupa chantan ṭim hmanh a tling rih lomi duh aa duh ling Lai holh cun aa duh ling aa tlak ling tiah hi bantukin ruah lo tukin a kan kaltak tikah kan lung cu ṭha hin lo. Tuzan ah kan ṭhutpimi hna cu vei ah Indiana hi cu minung hi kan tam cun Khrihfabu dangdang zong kan i um tikah mithmai zong kan i thei sual lo caah tuzan kan ṭhutpimi hna hi zaangfahnak tein chungkhar lei kha chikkhat tein vun dir ta u law hnulei te kan vun zoh ta hna lai i Aw, hi an si tuzan i kan ṭhutpimi hna, a ngaihchiami hna chungkhar cu si i a herh an ti ning in biatawi chimnak caan zong anmah nih caan zong an vun kan lakpiak te lai. I kan pum thawk hlan te ah Khrihfabu min in vun chim ta ka duhmi cu tukum hi tu hi March thla kan hun phan i mah ahcun hi bantuk thih lo kan tonnak hi nupi papi lawng te atu hi a palinak si. Hihi tu ka chim bantuk khan tukum ah hin minung banzat kan thi lai tiah kan siman king ah rak um bal mi hrimhrim si lo. Pathian nih hin zeitindah khua khan hnga kan hma zong hi kan khuaruahhar ko. Mah lio caan ah rak kan hnemtu nan zapi cung zong kan i lawm tuk. Tuzan kan caan hmannak zong ah hin kai i Indiana i khua sami Khrihfabu kip in hruaitu upa te pastor sia te zong tlamtling tein rak kan telpi kan i lawm. Cun caan hmangtu zong hi kan hawi Khrihfabu sinin tampi ready in an rak kan rat hnawh caah kan hna ngam ngaingai kan lawm ngaingai ti kha vun chim ta ka duh. Tuzan kan caan hmannak cu bulletin ah kan um dih ko i mah ning te khan pakhat hnu pakhat te kan kal lai i atu kei hi atu ka thawh hin cun a donghnak lei lawng ah ka rak tho ṭhan te lai i kanmah le kan caan cio te ah khan a herh ning te khan thawh khawh le caan hman kha kan i zuam te lai. Cucun sicun tu kan pum hramthawknak ah Baibal cang khat te ka vun rel ta lai i cu cun kan Pathian thangṭhatnak pumhnak Pathian bia in i hnemhnak thazaang i peknak i cawnpiaknak caan cu kan vun thawk te hna lai. Cu cun hramthawknak ah pastor Thang Zalian nih thla kan campiak te lai cu kan pumh thawknak cu si te lai. Baibal cang khat te ka vun rel ta lai. Isaiah 57. Miṭha kha an thi, sihmanhsehlaw an thih cu ahohmanh nih zei ah an rel lo. A hngalh hmanh an hngal lo. Asinain an thih ah khan harnak nih fahnak a pek khawh ti hna lonak hmun ah an kal a si. Nuncan ṭha in a nungmi nih cun thihnak ah khan daihnak le dinhnak an hmu a ti. Thih hi kan i atu ka chim lengmang bantuk khan kan i fah sek. Kan duh lomi cu a si. Sihmanhsehlaw kan ca a rak phan a phak tikah hin kannih nih cun kan ngaih a chia kan ti nain a ngaingai ahcun kanmah nih kan tuarnak tuarnak bantuk a tuar te lo ding kha an va si tikah mi van ṭha deuh zong cu an si ko Bible ca nih a chim ning ahcun cu hlei ah mah i atu i keimah pumpak in ka lungthin nih khi mi van ṭha bik ah an nun lio ah mi van ṭha bik ah ka chiahmi hna cu thih tikah zawtfah harnak tuar lo te i Atu Indian ah a paw ngaimi cu ihnak let hi a paw ngai te. Nikum rong ah khan nikum kum hmasa kanmah Khrihfabu ṭhiamṭhiam ihnak a lenmi hi tlangval ṭhiamṭhiam a um. Kei cu ngaihchiatnak lakah mah bantuk thih cu mi van ṭha an si tiah keimah nih khan ka ruah. Ei cah ti cun ka fak e, ka zaw e, ka har e, ka thi lai maw, ka nung lai e, innpa chakthlang zong u le nau zong lungretheihnak pek lo te hnangam ten ih lai te a thla cam bu te a va len mi cu mi van ṭha tuk ah khin keimah cun ka hmuh ko hna cu. Ca cun tunai Bible ca kan hmuh bantukin hi bantuk kan thi kan timi hi harnak kan va kal tak kan va lenh tak tu kha si i Pathian nih cun mi van ṭha tu a kan chiahmi kha si i tu cu kan pumh thawknak ah Pastor Thang Za Lian nih hramthawk thla kan campiak lai. Kan dila pen thla cam usih. Hallelujah, kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih na min thangṭhat in um ko seh. Hi bantuk i chian kan tawn ah hin Bawipa minung sining in cun kan ngeih a chia. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na caah cun minung kan caah hin a ṭhatnak in khua na khan ko ti kan hmuh caah na min thangṭhat in um ko seh. Ka Bawipa le ka Pathian nung phun lian thang Bawipa kumpi kum 30 chung vawlei cungah Bawipa nunnak na sianh. Ka Bawipa tu ah Bawipa a nunnak na lak ṭhan tikah a thlarau cu na kut chungah kan chanh. Bawipa tu ah Bawipa hika Khrihfabu siseh, hawi le kom siseh, innchungkhar siseh, nu le pa si hna seh, unau si hna seh, an ca hrang thla kan campiak hna, nangmah tu nih rak hnem ko hna. Minung timhtuahnak in cu Bawipa hi bantuk hi kan tong lai ti hi kan ruah ngammi a si lo. Kan dawtmi hna nih Bawipa in kan liamtak tikah minung timhtuahnak in cun ngei a chia lung a kuai sihmanhsehlaw minung kan dihlak ca zeidah a ṭha cem tiin khua a khangtu le laireltu nih saca nih min thangṭhat um ko seh. A kaltakmi innchungkhar siseh, hawi le kom si hna seh, Bawipa an ca hrang thla kan campiak hna. Ka Bawipa na fapa, Bawipa amah zong Bawipa a thlarau cu Bawipa na kut chung kan i chanh. Na duh bangin Bawipa lam hruai ko. Hika hmun ah tuzan caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak kan rat siseh, a ngaihchiatmi hna, kan ngaihchiatpimi, kan hrawmpimi hna zong Bawipa ṭhawnnak pe ko hna. Thawngṭha chimtu siseh, Bawipa hla kan sak tikah siseh, kan caan a hram thawk lai dong tiang na kut chung kan chanh. Kan biakmi Jesuh Khrih min pakhat bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Sin kan zapi tein Pathian thangṭhatnak hla sa ṭi hna ding an sawmnak kan zapi tein vun dir hna usih law. 433 si lai. 433 si lai. Hla number kha Khrihfabu kha. Okay. Jordan tiva kam ah ka dir, lunglawmhnak in ka khat. Kanaan ram ṭha a lang ka hmu, zungzal khin ka um lai. Khi ram ṭha cu a kan nih kan um. zungzal kan um lai. Khi ram nuam le khua ṭha chungah zeitik dah ka phak lai? Kan Pa lawmhnak mithmai ṭha kha zeitik dah ka hmuh lai? Ke ram ṭha chung ah kan i kan um lai. A zungzal a ṭha tiva ral ah khi ram ah Jesuh thangṭhatnak hla kan sa lai. Jesuh he zungzal kan um lai. Ka lung chung lunglawmhnak a khat, leicung sau um loin Jordan tilet tho hmanhsehlaw lawmhnak in ka tan lai. Ke ram ṭha chung ah kan i kan um lai. A zungzal a ṭha tiva ral ah khi ram ah Jesuh thangṭhatnak hla kan sa lai. Jesuh he zungzal kan um lai. Tuzaan hi minung nih program suai ciami a si lo i Pathian nih kan nunnak a kan hlanhmi amah Pathian nih a kan lak ṭhan caah tuzaan hi Pathian program in hika hmun ah minung vialte kan rak chuahnak a si. Hi bantukin mino te chanṭim hlan ah kan dawtmi kan chungtel tlangval Phun Hlei Thang nih hi bantuk vawlei nunnak in a kan liamtak tikah mino te si caah hin le Khrihfabu chungtel si caah Khrihfabu kan ngei a chia, kan lung a kuai ngaingai. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in hlei in chungkhar ngeichiat mitthli he an um lio caan te a si. A hlei in nikum caan chia chungin atu zong i caan chia chung ṭhiamṭhiam kan umnak ah kan Khrihfabu hi chungah chungin minung atu he hin pakua nih mual an kan liam tak. ICBC hi kum 17 chung kar kan hlan i cu chungah Pathian dawtnak in a caan ahcun kum khat chungah thi lo a um lo caan zong hi a um. Sihmanhsehlaw nikum le tukum caan chia vawleicung ah kan i kan chan ah um bal lomi caan chia thengtheng ah nikum in tu tiang ah minung pakua nih an kan thi lo tak tikah hin Khrihfabu kan khuaruah a tam ngaingai, kan lung a ṭha lo taktak. Zeicaahdah hi tluk caan chia chungah hi hlei hlei hin ngaihchiat mitthli tlang na kan tawn hnga kan ti. Sihmanhsehlaw a phi zeihmanh kan ruah khawhmi um lo. Pathian nih kan ca ṭha bik in a ruah ca tu a si ko lai. Minung hi thi ding lawng te kan si ko. Pathian nih kan thaw hi kan hlanh, amah nih a za ti ahcun hi si ko ti te tu khi kan ruah khawh tawk a si. I hi bantuk Khrihfabu kan ngaihchiat lio caan ah chungkhar mitthli he an um lio caan ah Khrihfabu chungtel chung zong siseh, cun Indi khuachung i miphun khat nan si zong ah siseh, kan ngaihchiat caan ah, kan mitthli tlak caan ah hi bantuk te minung tampi nan mui kan in hmuh hna mi nih hin Khrihfabu kan thil a zaang, chungkhar an mitthli a hul ti kha vun langhter ka duh i cucaah tuzaan zong a thar in nan kan hnemhnak le nan kan ṭhutpinak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan dihlak cungah a thar in thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika hmun in vun chim kan duh. Cun a hlei hi bantuk ngechiatnak tete kan phan caan ah hin tukhal a simi hna, Pathian rianṭuantu hna an muihmu hi a sunglawi khun. Cucu Pathian bia in siseh, thlacamnak zong siseh, thla a kan campiak tawntu, thawngṭha in a kan hnemh tawntu an si caah hin a hlei in tuzaan zongah Pathian rianṭuantu hna, kan pastor te hna nan kan telpi caah hin a hlei in kan i lawm. Cun tuzaan thawngṭha kan chimtu zong hi Pastor Ngun Thawng si. Lautu a fawinak cun Lautu lei kan pastor si. Hi bantukin a hlei in caan a vun kan timhtuah piak nak cungah hin kan i lawm ti kha ngaihchiatnak si ko hmanh sehla lawmhnak vun chim ka duh. Cun tuzaan kan ngaihchiatnak chungah chungkhar tlamtling tein pa lung nih a tantakmi hna a far le u le te thazaang ṭhawng ngai in tuzaan ah nan mui kan in hmuh khawh hna caah hin Sam nih a ṭial bantukin a thuk bikmi muinak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi tiah a timi kha a lang. Cucaah ngaihchiatnak thilo horkuang chung nan um ko zongah hi bantukin thazaang ṭhawng he a kan in hmuh khawhmi hna hi Bawipa nih an kaltak hna lo, Bawipa nih an umpi ko hna ti kan hmuh caah hin nan cungah kan i lawm. Bawipa cung zongah kan i lawm ti kha a vun chim ka duh i cun atu i a kan liamtakmi pa lung i a chuahpi a u le a far hi kan hika ah hin amah pa lunglawng kan chungtel si loin a chuahpi a u Pu Daruk Long Sang hi kan chungtel a si. Cun Pi Sui Doi zong hi kanmah chungtel ṭhiamṭhiam a si. Cun a hlan ah ICBC a rak thokka rak dirhka ah hin hika ah Pu Hachuli le an nu Van Nei Cem nu le pa hi ICBC thok lio tein a rak ummi hna an si. Sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ruangah Dallas lei tu ah rian a ṭuanmi an si. Cu zong cu caan saupi caan tampi an mui kan hmu kho hna lo. Hika biakinn thar hna ahcun hi bantuk ngaihchiatnak ah lamhlapi in hi bantukin nan ra i nan mui kan in hmuh khawh hna. Nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh ti zong kha hika hmun ah hin vun chim kan duhmi si. I palung hi atu kan chim bantukin kum naute Mirang i ṭial ning cun ṭial ahcun kum 20 kum kua sihmanhsehlaw kan nih Laimi nih cun Laimi tuak ning cun kum 30 tiah bulletin zong ah kan ṭial. Kum 30 hi chan ṭim a si nai sai lo mi naute a si. Rianṭuan a fel. Atu Indiana i kan rianṭuanmi chungah cun Pensaki timi a hlan ah Atlas timi rak aumi khi rianṭuanmi phaisa tam deuh an hmuhnak an chuahpinak si. Cuka cu rianṭuanmi si. Rian har ngaimi chungah felfai tein rian a ṭuanmi a si. A u le a far le chuahpi hika an um ko zongah pasal ka si ve, keimah tein inn ka hlang ko lai tiah a ti. He tiah fel tein rian a ṭuan i amah te inn a hlang i cuticun a ṭhu a dir i bohernak um lo tein a cawl a cang vemi tlangval ṭha a si. Minung ṭha si, a pumrua a mui zong chuak thiam ngaimi a si. I bulletin ah an ṭial bantukin anmah unau pasarih lakah a hniang bik te a si. Mi cu ka ruat tikah khi ka ruah kho lo ngaingai. Laimi ka bia vun sau deuh ko selaw Laimi atu tiang i hiti keimah i ka hei ruah khawh tawk le ka hei hmuh khawh tawk ah hin nu le pa nih an kan hrinmi pakhat te va hrin le pahnih va hrin cu phundang si. Unau tarual deuh lak ah hin cun fahniang hi nu an va si pet ah pa an va si pet ah nu le pa thinlung ah hin a um i u le nau thinlung zong ah hin a um bikmi hi fahniang an si. I pa pahnih te an si, nu an tam deuh i cu vialte chung i fahniang bik te, an daw bikmi te, an ruah bikmi te, nu le pa zong nih an hnakar te an ten bik mi fahniang te a si. Cu pa te cu inn a hlannak ah ma cu ka zaw, ma cu ka fak, cuti ka um ti zong um man lo tein a dawtmi a u, a far, A pawngte ah hika khuachung ah an um ko nain cu zong cu hei chawnh lo manh lo cun a u le fal te zong na hei hram manh loin a ihnak te ah a thaw dih cia in hei chuahhnawh a si tikah hin a hlei in tuar a har ngaingai. Nilini zanlei nazi suimilam 5 hrawng ah a far Pi Soi Doi nih hin taw pakhat aa ngei i fung an chawn khawh ti lo, fung a tlai ti lo caah cu taw te cu ai ken i innka a va on i cu ahcun a thaw dih cia, a thi cia te an va hmuh tikah an hmu le cangka in Pu Za Bik Bual Teng Bawi Chin pa an chawn i a vun ka chawn i a rannak in angki le ka thil ka vun i tim i apartment te cu ka va phan. I hiti ka ruah tikah nili zan nazi 5 le cheu ah kan hmuh nain nithum ni si lo ahcun nihnih ni hi a hrawng ah hin a thaw dih cang dawh in ka hmu. A ihnak khan hmanh si lo, mileng khan te ah coach ṭhutdan pakhat te a ngei. Cuka te cu blanket te khi ai vorh i cu blanket vorhnak te cu te cu a bawk ko i cute ah cun a nunnak a dih i si. Hiti ka ruah tikah a hnar thi hi ai chuahpi deuhmi si, a ngakchia tein a chuak tiah Pi Soi Doi nu cu a ti. A hnar thi chuak a hmang tawnmi cu si. I tutan a thi hi ka ruah tikah a hnar thi tam deuh a chuah ruangah an si lai ti khin ka ruat ngaingai. Cucu kan hngal kho lo. I mah ṭhutdan tang i tissue in thi ai hnawhnak cun zelṭuang i thi a ummi te zoh tikah le cun a bawhnak i angki baniam phun khi si hiti ti cu hiti a pi si mai ai hnawhnak le at kut in a thi le cun ṭhutdan cung i thi ai dilmi pawl te hei zoh tikah hin a hnar thi hi hika lawng hmanh hin si loin a kaa chung tiang hmanh hi chuak seh la dawh i cun cun hi bantuk a nunnak dih tiang hin a si rua ti khin cucu kan hmuhmi chung i atu i a dirhmun a si. A zei si poah a chungkhat a far le u le zong nih in tuar thiam ko hna usih. Zei bantuk in dah thih, zeitin dah thih ti bantuk lei kan chim lengmang ahcun a dih kho ding um, um lo, a si lo, a phi zong kan hmu lo. Pathian nih Pa lung hi nanmah nakin hi Khrihfabu nakin a pastor nakin a daw deuhtu Pathian a si. Cu Pathian nih cun a nunnak a za ti a ti caah hin a zeiti bantuk va si ko seh Pathian nih a nunnak a lak i amah Pathian sinah hin dai tein aa din ko lai ti hi kan zumh ning a si caah zei si poah cu lei kap cun in tuar thiam ko hna u si ti kha chungkhar hika hmun ah hin thazaang le vun pek le vun hnemhnak bia chim ka duhmi a si. I Khrihfabu nih kan siang lo taktak mino te si hmailei ah thil ṭha tampi a ṭuan kho rih dingmi thil ṭha tampi a tuah kho rih dingmi an si. Miphun ca zong ah san a tlai dingmi an si. U le nau nu le pa ca zong ah san tlai rih dingmi an si nain hi bantuk chan ṭin hlan ah a kan liam tak cu sunghnak ngaingai a si ti kha kan thinlung te kan ruat. Zei si poah a dawtu Pathian sinah anih cu zungzal na din ko lai ti kan zumh caah anih caah cu vawlei harnak kaltak i zungzal nunnak tu ah khin ai din tiin Khrihfami zumtu kan si bantukin cu lei kap cun thazaang la hna u si ti kha tuzan ah vun chim ka duhmi a si. I Chungkhar duhning tein thaizing hi Monday a si. Monday te ah hin thlan tla kho dingin kan duh ko tiah an kan ti caah cucu pastor te, upa te zong nih a ṭha ko tiah chungkhar duhnak paoh kha tlamtlin khawh zuampiak in thaizing Monday March thla ni 29 ahhin thlan tlak dingin atu tiang ahcun timhtuahnak a um. Thaizing hi suimilam pakua le minute 20 ah hika hmun ah hin a ruangpi a phan lai. Cucaah Khrihfabu chungin rianṭuantu te Khrihfa upa hlei in nazi suimilam zinglei pakua le 20 ahcun hika te hin phan khawh i zuam hna usih law cu pakua le 20 ah a ruangpi phan lai i pakua le a cheu in pahra karlak kha body view a si lai caah pakua le pakul pakua le minute 20 le 30 a cheu karlak minute 10 kha hika hin a ṭha bik i timhtuahnak kan ngei dih hnu ah suimilam pakua le a cheu in pahra karlak kha tawtu vialte siaherhnak a ngeimi vialte ruak a huam a hum khomi vialte nih a ruak zoh a si te lai i rianṭuan ni he ai tawn caah suimilam pahra hrimhrim ah caan ṭha tein thawk khawh kan i zuam lai. Hika i service a dih cangka in thlan hmun lei ah kan kal lai. Thlan hmun cu Calvary thlan hmun khi si. CEBC biakinn pawng kha si loin a va hla deuhmi Calvary thlan hmun ah khin a si. Cun bus te zong kha a herh ning in upa te nih pali panga tal cu kan rak tawlrel te lai. I cu vial cu a herh ning in kan vun tawlrelnak thawng kan vun thanh khawhmi siseh law a herhmi kan hrelh sualmi te um ahcun email zong seh cun phone a chawnhnak zong seh a dangdang zong seh atu i caan chung zong ah chairman sin zong ah seh thong kan rak thanh ṭhan te lai i a herh ning in update tuah ṭhan kha kan i zuam lengmang lai ti kha a donghnak ah vun chim ka duh i kan ngai kan ruat thiam mu law hi keimah biachim tiin solo pi ngun hlei ṭial a si nain atu naite ka rian ṭuannak in ka ṭin ka vun i lak law deuh tiah ti caah solo kan ngei kho lai lo i cucaah atu i keimah bia ka chim dih hin chungkhar lei nih biachimnak kha rak ngei ve te ko u ti kha solo um ti um lai lo caah chungkhar lei kha biachim ding ah hika hmun ah hin ka vun i sawm hna. Tampi ka lawm. Nihin ni caan ah hi bantuk ka nau nih caan hi bantuk an kan kalnak an kan kaltaknak chung in thawng nan theih tikah hi vialte nan rak chuah khawh tikah hin nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cu lawng cu si lo nihin ni ahhin hi ka nau nih an kan kaltaknak ah an kan buaipimi kan pastor te siseh kan Khrihfabu siseh nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim chap ka duh. Cu lawng cu si lo kannih kan kannih chung hi zei bantuk hmanh a theimi kan si lo mi hmai zong kan chuak kho bal lo zeitin kan ṭhut kan dir lai ti kan thei lo sihmanhsehlaw Khrihfabu nih zeitluk na kan dawt hi apartment te tein kan inn le kan lo ah ti le rawl te he zing le zan in na kan chanh breakfast zong na kan chanh nan cungah hin a lawmh zia hi a chim cawk lo ka ngei ka ngaihchiatnak zong hi kan Khrihfabu nih zeizong vialte na kan chawn tikah hin ngaihchiatnak caan pakhat hmanh ka thei lo cucaah hin nan cungah hin lunglawmhnak hi ka ngei ka ka lawm tuk ti le a chim awk pakhat hmanh ka thei lo. Cu lawng cu si loin atu ni thaizing sungah he pumpak te tein breakfast thawngtha thawngza nu tein chungkhar siseh a dangdang kan an min kan chim khawh lomi hna si hna seh tampi nih rawl ei awk din awk breakfast zong nan rak kan chanh kan i lawmh zia he chim cawk kan ngei lo maw Ka thinlung ah cun maw Bawipa kan nih innchungkhar aho nih dah hitihin an kan zoh te lai ti hi kan i ruah bal lomi zeicahdah hi bantukin mi cungah dawtnak an thinlung chungah rian na ṭuan i kan cung mi santlai lo hna hi tluk in an kan dawt hi Bawipa kanmah thawng si lo nangmah lamhruainak thawng si ti hi ka thinlung tein thla ka cam i kaa lawmh zia hi zan zong ah hin an mitku lai an an ngaihchia lai an riangvai lai tiin van ti zong hin zan riak tu hi he tiah khoika le khoika in an rat tikah hin bia an kan ruah tik ngaihchiatnak caan pakhat hmanh kan thei ti lo kan i lawmh zia hi maw ka thin ka ti bawipa bawipa lawng kha min ka thangṭhat ka le thinlung chung tein kai lawm tuk hringhran ani hi ni caan zong hi bantuk nan muihmai kan vun hmuh hna aw kan innchungkhar chuak kho ding an um hna maw ti zong yong hi tampi nih nan kan ṭhut chuah hnawh tik hin nan cungah kaa lawm i chim cawk lo ka ngei indi lei zong in he tiah a herh mi vialte department tang te te zong nih nan kan chuah hnawh Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha chim cawk lo kan ngei ti zong kha chim ṭhan ka duh. Lunglawmhnak hi chim cawk lo lo te si atu zan caan ka lawmhnak hi ka chim cawk lo hmanh ah zeimaw zat tak cu ka chim lai ti ka si thi nung cungah um i kanmah kan unau lautu lei zong nih he te an rak kan chuah hnawh he te an rak kan zuat an cung zongah hin lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha kan unau lautu cung zongah lunglawmhnak tampi chim ka duh. Cu lawng cu si lo atu kan inn hmai i hmanthlak an chiahmi zong khi kei nih cun a ruah awk ka rak thei lo. Kanmah kan unau lautu Mawngmawng U nih a herh ṭheo lai tiah a rak kan tuahpiak. Inn ah tar awk ti zongah laksawng he an rak kan chuah. Aw hihi Bawipa kanmah nih tuah khawhmi le theihmi si ṭung lo. Hihi tiang in maw an rak kan dawt ti ka van hmuh ṭhan tikah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ṭhan ka duh. Tulio hi zeitin dak si hi bantuk mi hmai zong ka chuak bal lo, a tong zong kan tong bal lo tik hin zeitin bia ka chim lai ti zong hi a ruah awk pakhat hmanh ka rak thei lo. Sihmanhsehlaw nanmah tu nih a ruah zia le a ngeih zia tu rak ka thiam piak law ka lu le ka tawn bia ka chim mi zong hi ka theih lo caan zong um lai. Mi nih an ka ruah hmanh ah hin zeidah ka chim ti awk hi ka theih lo caan zong um. Sihmanhsehlaw a sau deuh zong a tawi deuh zong zaangfahnak tein vun ka ngaithiam ko ti zong kha chim ṭhan ka duh. Hmailei zong hi bantuk ka nau nih hin an kan kaltak ṭhan lai, bia kan chim ṭhan lai ti chimnak caan ka ngei ti lai lo ti ka theih ko. Sihmanhsehlaw tuzan caan cu a sau zong ka chim khawh tawk tein ka chim lai, vun ka ngaithiam ko ti zong kha ka lung hika hin nawl kan vun in duh hna. Cu lawng si silon mu kannih innchungkhar hi kannih innchungkhar hi kan unau hi pasarih te kan si. Pasarih te kan si i keimah hi upa cem te ka si i kan ka pa nih hin nau fa ngeih an duh ve. Fa an vun ngeihmi hna te hin nau fale cicio an si ko nain nu lawng te vun ngeih tik hna ka pa nih aw zeikhom siah fapa ka ngeih hlan lo chung cu fapa pakhat lawng ka za lo tiah he ka nu le ka pa hi thla an rak cam i fapa pakhat ngeih chapnak ding hin fapa ka ngeih hlan lo fa kan ngeih khawh chung kan ngei lai, fa he kan i phit lai lo timi ruahnak te hin rak ngei. Ka nu siah ka pa siah an rak ngei. Amah lakah cun pasarih a pasarihnak ah hin fapa pakhat te an rak ngeih ṭhan. An rak ngeih te khan an i lawm tuk, an i lawm tuk, an i lawm tuk i zeiti ti awk khin thei ti lo. Mah cun mah lio a rak chuah lio hin ka naupa chuah lio hin keimah Hakha an sinah ka rak um lo. Mizoram ah ka rak um lio si. A chuah i hnuk a din a phiat hmanh a za hlan ah ka nu nih zeitindah a u nih hmuh ve lo cun si kho lo. Hi a naute hmuh lo cu tiah he Mizoram ah an kan kawl i Mizoram cun ka nu nih a ka hmuh, na naute um ee ti. Aw ka vai lawh ning le ka rak tlung i ka naute cu holh a thiam ka te si. Mah hin kan rak i hmu. Amah ahcun amah sin te tin ba te cun kan um pa upa deuh kan ti cu khual kan tlawng ṭhan, kan vak ṭhan la mang ti ka te a donghnak ahcun ka te hin a tawinak kan hei chim ahcun zu kan i tong ṭhan. Zu kan i tong i inn khat te inn kan cawk hlan ah hin Sweety te a u le nih hin Malaysia in an rak i ratpi. Amah hi Malaysia in rak ratpi mi si. Malaysia hin anmah kat chung an chia, a ṭa te ah chia, sianginn te a kaiter i ka hmun te hin high school te zong a dih. High school te a dih hnu hin college cu a va kai kho lo i rian te hi he a va ṭuan ve. Amah a si khawh te cun va ṭuan. Sihmanhsehlaw kei kha inn ka van cawk ṭhan ve tikah kan inn ah hin palung ka nau kan sin te hin um ve ko tiah ka ti. Amah hin kan i daw deuh lai ti khin ka va ruah. Inn dangdang kan um te khin kan i hlat deuh sul lai ti khin inn khat te cun kan um ti kum li nga ruk te kan van um. Ka nu le ka pa zong khan rak phan kan sin te cun an um. Ka pa le nih zeitluk in dah ka nau hi an dawt ti ka hei zoh. A caan caan cun ka hei upa ko, upa pi ka si ko nakin ka pa le nih ka nau bantuk hin ka daw ve hna seh ti cu ka hei duh ngai ko nain ka ka cun a hei chuak ko lo. Sihmanhsehlaw ka nu le ka pa nih cun mau te hniang bia ti cu a va si tikah cun aw zeiti awk ṭha ka ti. Mah te cun kan sin te cun um i ka nu le ka pa an tlun hnu hin a u sinah hin a vai ṭhial ṭhan. A u sin vai ṭhial ṭhan tikah a u sin va um lio hin ka nau ka sin te hin ra ko law hi kan rian te kan ṭuan ṭi le hmun khat te mah ti cun ṭha deuh lai lo maw tiah ka hei ti. A va ruat i si ve ko, hmun khat te ṭuan ko si ca ka ti e ka ti. Mah cun inn te cu keimah tin ka hlan lai te inn te cu kan hlan i a inn chung te cun um i ka nau kha si cun hmun na upa pah ve cang ko i rawlchuan tikhun zong siseh zei bantuk khuasak zong hi nangmah tein bil na pek khawh dingmi si cu a ṭha tuk. Khuasak pei su pa pei na si cu ti kha thazaang kai pek. Amah zong nih palen ning ka ngei, inn ka cawk ve lai, zeitin ka um lai timi kha a siman kin kha ai ka chim tikah ka vai lawm tuk khan oh ka nau te mai ka si cu pa te ka ti khin ka vai lawm i thla thum chung te hi motor pakhat ten kan i zul. Keimah nih ka va dak ka va don. Mah ahcun thla thla ruknak ah hin thla thum hin voi khat sip kan i thleng ṭhan i thla thu mah ahcun kan van i thlen dih hnu khin ani hi sip tat sip a kal, kei second sip a ka tang. Ani a mithar deuh si ca khan senior tin sip thin si ca khan ani kha tat sip a rak um. Mah nak hin kan i hmu ti lo, ani kan i zul khal kho ti lo. Mah ahcun an Ka nau hi pakua le cheu ah hin a luh caan si. Ka nau pakua le cheu a luh caan a si ruang kei hi pariat pakua le minute 15 hrawng hin ka dinh caan a va si lo nan ka vai din. Ka nau hi rak ra hna ma aw ti khin kutka khin khei zo a hei rat cun ka hna khi va ngam ngai a sin te cun ka va ṭhu i lakphak ti he coffee hna keimah break ka va ding hin ei ve ding ve ka ti a duhmi te le mun kha te kan ei ṭi bia kan i ruah ṭi tu cu ri kan chak ku hi ma ti kan um kan i zul khal kho lo si man lo nai ti cu kana o ni kan nak ti mi cu ka u ke cu ni hi op hi ka duh lo ni khat op long te ka duh e a ka ti a cu kan mah nual si tung lo kan nau kan mah nual si lo si man si lo ni hi an in op tam cun na ba cu le tha lo op ve ko ka ti ani hi a du caan ah hin OT hna hin sai ni sri hna an tuan i a pe in ni zarh hna he ba tuan a lakha te he phei chek he ka zoh tari zoh mani a ka ti a lung va si tuk kei zong ka lung va si tuk te cun kan um i kei zong ka lung va tling ngai ka ka vai lawm ngai mah te cun a rat caan te ka hngah lamang tikah a rak ra ti lo ni hnih chung kha ra ti lo ni thum nak ka zoh ti a ra lo i a hawipa kha ka hei chawnh amah le ra ṭimi pa khoi ka napa zia a ra lo maw ka ti a op si ko lai a ka ti a si cun ka naupa hi zia rat hna lo ka ti ka hnga i a thaizing ka hal ṭhan a ra hlo e kan i chawn kho lo e ka ti a si maw ka ti a cun a thla ni 16 ni khan oh kan unaupa aa hlun kha ka hei chawnh i ka nau na sin a um maw ka ti e ka nau ka naupa ka sin a um ko hi pingpang zong kan tuah ka ti e ka vai lawmh zia cu ka ti kha a si cun ani le khan hmun khat te an um ṭi rua tin ka ruah an i zul i an rian ṭuan ṭam kha aa khat mah khan ka dai thlang ngai kei zong cu me ma cun a donghnak Cawn nikhat ni khan Suite nih khan kan inn a rak ra ee tiah ti in kan inn a rak ra i motor rak ka thlah law ti atu zarh te kha si ko cawn nikhat ni cu ahcun inn ah cun an va thlah ni hnih ni cu rian ka va ṭuan ni thum ni ahcun ka nau cu Suite te na cun kan va kal i Suite te nih Suite nih cun kha pa lung kha va veh pa tuah ka ti e si tak ti ka va kal i a innka cu ka va kik ka nau te innka cu ka va king a ka hon ti lo phone cu ka call ka call a tlai lai lo a tlaih lo tikah cun zei cang hna ka ti ka lung chung cun eh rian a tuan cha si lai zahan zan kha ma a tuan sin hna zahan zan ka op cha khan rian a va tuan sin hna maw chun a si ani hi a ih caan papua phone hi a off dih a vual lam khi sawh dih innka va kingh tik zong hi innka hi kingh zong hi hin onh hmangmi si lo ani cu ih lio pe ka ṭhang hlah ka va ka ṭhang ahcun ka tho ka tho i kin kho ti lo kan ti tawn mi khi si kan inn um lio zongah eh cun vai hngilh ko seh ka ti cucun nili ni cu inn na ka va kal ni thum ni cu inn ah ngam ten ka va ṭin inn leng khan a motor ka va zoh ka ka hmuh ca khan ka hna ngam i suite zong kha ka va chawnh a um a motor um a innka ka king i a ka on lo ti a thawngpang cu ka va chim sihmanhsehlaw ka hna ngam i inn ah ka ṭin nili ni cu rianṭuan ah ka vai thawh nili ni khan rianṭuan ka vai thawh tikah cun rian ka va ṭuan cu bale ani a u le cu an sia va rem ti lo i an inn ah an va kal i a zal cu cun tawh te cu an rak um i a inn ka tawh cu an va on cu pa lung cu atu kan siapa nih chim bantuk ka si ko a ihnak te hin rak it i ṭhutden cung te rak it a si tin serem te khin rak it puan te rak i vur i a taitang te lawng he rak i vur i a u nih cun kana ka ṭa hi a khua sik lai ta te a cung do khan a hei vur a tanglei ke kha a hei rufuk nak do cha khan thawngṭha pa nih cun a ke cu hei tongh tikah cun aw zia na ṭa hi a ke pei kik ko hi ti aw mah a ke kik mi cu an vun zoh cun an lau tuk i mah ti cun thawng cu an i thanh i aw siate kha direct in thawng cu an i thanh ti cun an rak chuak i keimah zong cu rianṭuannak ah phone rak ka chawnh manager pa nih direct in si supervisor te khan ka rianṭuannak cam khi rak op i zei dah sinak ti ka va kal i ka ti ka rak chuah tikah cun na nau na nau thi ti cu a tawinak hei chim ko lai na nau thi ti kha si ka lau tuk ka rak ṭin sihmanhsehlaw ni ni bantuk lampi ka rak ṭin ka mitthli rak tla ka ngaihchia sihmanhsehlaw ni ni aw zumtu u le nau hna nan muihmai ka hna kan van hmuh tik hna hin zeitluk na ka lo vawlei cu ka ngaih cu a chia sihmanhsehlaw vawlei cungah kanmah innchungkhar lawng nih ma kan ton lai hi kanmah hlan rak tong pen tampi ko hi ka ti he ka thin khi ka sum sihmanhsehlaw aw Bawipa a ṭha ko lai Bawipa a ṭha ko lai tiah ka ti ṭhan sihmanhsehlaw nan cungah hin ka lawm tuk hringhran ti zong kha ka chim ni ni caan lawng si loin thaizing lei caan kan caan hmannak zongah kan Khrihfabu upa siseh kan ti kan Khrihfabu chung nan zapi. tampi cung na lunglawmhnak tampi ka ngei. A herh haumi vialte nanmah thawng si ko. Zeizong vialte nanmah nih a hram thawng le dongh tiang na kan kilven caah nan cungah lunglawmhnak hi chim cawk lo ti zong kha ka ngei ti kha chim ka duh. Ka hrelh sualmi um sile amah hi ka pu si ka pu nih vun ka bawm ṭhan ti ko seh ka lawm. Ka chim khawh tawk siseh. Sabdi ah tuzan caan ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Tuzan kan ngaihchiatnak a kan hrawmtu Indiana Laihritlai Laimi unau Khrihfabu zumtu hi vial minung bia in khat lak i nan hmai kan hmu hna tiah kan mitthli tlaknak zong a hul i kan lungre theinak zong a zor, kan thilri a ritmi zong a zang. Hi vial minung nan hmai kan hmu hna tiah kan i lawm tuk timi zong kha hmasa bia vun chim ta ka duh. Tu kha ka tu le nih a vun chim cang. Kei hi an pu ka si i Kansas City ah khua sami ka si. Le lawmhnak bia chim ta loin cun ka siarem hrimhrim lo. A ruang cu hika i ka tu simi cacawn ni lin ni ah ruah lo pi hi bantuk i a kan dintak a kan thitak lio ah rethe thaba kan phurhpitu Laihritlai zumtu Khrihfa Indiana ummi nan dihlak siseh cun a bik in hika i ICBC pastor vialte le Khrihfabu member nan dihlak cungah hi lawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Kannih nih zeihmanh kan cham kho hna lai lo. Pathian tu nih dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak nan ngeimi cungah hi a lehza in thlua in chuah hna seh ti kha chim ka duh. ICBC Khrihfabu nih a dihlak i kan pum vawlei le a kir tiang ṭuanvo na kan lak dih i kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si lo, inn ah department kip nih el le din i ngaihchiatnak na kan tuarpi, na kan hrawmmi zong kan hmuh tiah kan i lawm hringhran ko. Cun a cheu cu nihlawh zong hlawh dih, off day nan la i kanmah chungkhar dawtnak he na kan ṭhupi na kan dirpi mi kan hmuh hna ti ahhin nan cungah lawmh lo in kan um kho hrimhrim lo. Pathian tu nih thlua in chuah ko hna seh ti zong kha vun nawl ṭhan ka duh. Cun atu kei nih cun ṭalung ka ti lengmang i ka tupa hi kaa bochan ngaimi, kaa zohthlak ngaimi, mi dawh, pumrua ṭha, mi fel, mi nem, mi tawi a dormi a si. Zeiti caan hmanh ah a u le a far le a pu le lungfahnak a kan pe bal lomi kan tu kan fa a si timi zong kha chim ka duh. Malaysia hin atu Suite sinah hi a um i zu a dian cu kan tupa hi cheukhat cu zu kan din ti ahhin zu nih a kan mong i a kan hruaimi kan um. Cu ve bantukin zu a vun din ti ah hi aa thinlung hi aa thleng. Cutiah a unu nih hi ka pu nangmah sinah um seh, nangmah sinah um lo a um ahcun a ṭha deuh lai a ka ti i annih hi khuachung Kuala Lumpur a ummi an si, kei hi Kalang a ummi ka si. Cu ka va la i ka sinah cun a um i a ṭha tu a pi nih hin kha ṭalung zeidah na duh, zu man na duh tiin zu zong a cawkpiak. A hnu ahcun kan chimmi vialte hi a ngai i ṭha te kan chim hnu kha cu a zul lomi zong um lo le a ṭha hnu ah a u le sinah US le ra ding zong kha si pah cang ah ka va thla i kan i hmu ti lo i hnaṭhawng sesia kha ka umnak Kansas City le kha a ra. Nihnih ni thum a cam i ka pu a ka ti. Oi ka ti cu Indiana ah ra ṭhil law nangmah sinah ka um lai a ka ti. Ziah ka tu naa nuam lo maw ka ti. Kaa nuam ko. U le nau, pu le tu fa miphun phunkhat a simi annih hi lawngsang an si. Hmunkhat te ah umṭi hi ka lung chungah chuak ngai. Dawtnak zong hmailei ah a kar deuh lai i pakhat le pakhat i theihnak zong i theihhngalhnak zong hi hmailei ahcun a ṭha deuh lai a ka ti. Ruahlopi in vaiba ah cacawn ni li ni zanlei ah ṭalung nih a kan thi tak timi ka vun hmuh ti ah hin Vaiba ah ka hmuh bak i ka mitthli a tla i a cel hrim ka cel lo. A ruang cu a ka chimmi bia zong kha ka vun theih ṭhan. A pu hi Indiana ah kha va ṭhil ning law ka tute hi a thi hnga maw ti zong khua fakpi in a ka ruatter. Pathian lairel le khuakhan hi khuaruahhar a si. Minung cu a thi ding mi lawngte kan si. Kan thi can lawngte kan i hngalh lo. Zeiti pumsa dah kan thi lai timi zong kan i hngal lo. Ka ruah i ka lung a fak cemmi pakhat te cu A chuahṭi a far le u le a pu le hna zong mi tampi kan um ko i amah te lawng in ka ngaithiam law a pha men te ah a thimi hrimhrim hi ka ruah tiah ka cel lo. A thi lai ah hin bia kan ruah duhmi te zong um lai lo maw ti zong hi khua fak piin a ka ruahter. A lu um bia a saduhthahnak e miphun a dawmi si u le no a dawmi si pu le dawmi si hmun khatte ah thu dir ti hi khua khan lai a rial cuahmah lio ah hi bantukin amah te lawng in a umnak ah a kan liam tak ti ah hin ka ngaihchia ngai. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan lairel hi cu zeiti aw ṭha amah tu cu Pa Pathian sinah kal cang i kanmah a kan dawntu a si lai ti tu hi kan hna kan i ngamtermi si. A donghnak lei ah chim ka duhmi cu thlacam cah lei siselaw thaizing kan program vialte zong kha nikhua ṭha zong Bawipa nih kan pek selaw a zeizong vialte a tlamtling khawhnak siseh. Cun atu hi Kalaymyo ah a nu le pa, a pu le a ni le a no tu le fa an ngeihchia mithli an thinlung kawi. Kanmah nih hnemh kan hnemh khomi a um lo. Cucaah tuzaan hla siseh, Pathian bia in siseh, lawmhnak bia in siseh, na kan chimmi vialte hi khua le ram Kawlram ah ummi si hna seh, hika hi a far lei si hna seh, a u lei si hna seh, a pu lei si hna seh, cin le ruahcha vialte kan dila caah hin Hnangamnak kan pe khotu Pathian lei ah kar a kan hlan chinchintu bia le hla si khawhnak zong kha thlacam rak kan bawm law kan chungkhar vialte hi amah hi kan dawt cemmi a si caah amah nih Thawngṭha kan chim i amah nih hla a kan sahpiak i amah nih lawmhnak bia a kan chim ti hi kan i ruah i cuti te cu aw hnangam te a um khomi kan si khawh nakhnga amah tu cu a kal chung cang i kannih tu hi amah lei a kal ding kan si. Kan thi lai kan i hngalh lo caah ready tein kan tupa nih ruahlopi ah kan thi ta bantuk kan nih tu hi a tangmi vialte hi ready te timcia te a um khomi fanu fapa kan si khawh nakhnga thlacam rak kan bawm u ti kha lawmnak bia chim bu i ka bia ka dongter ka lawm. Chikkhat ten kei zong kha ka lung a lo tuk ka ngaihthiam kan hal khun hna lai. Zalo nihin chun zong khan kan khua dangdang lei in kan u kan nau state dang tete an rami hna zong kha tu ka, ka pawng ah van dir hnu lawng khan ka van i fiang ṭhan i khua dangdang tete zong state dang tete zong an rak kan tlawng hna i cu tete cu kan u kan nau hna cung zong ah cun lunglawmhnak tampi ka chim cawk lo ka ngei ti kha chim chap ka duh. Ka lawm Bawipa seh thangṭhat si ko seh. Thlacam hna usih. Dawtu Pathian, minung kan nunnak ngeitu nangmah na si. Kanmah nih kan nunnak hi kan tlaih kho lo i Bawipa kan chap kho lo ti cu fiang tein kan hngalh. Solomon nih cun Bawipa kan nunnak cu kan nunnak a uktu le nawlngeitu cu nangmah na si tiah a ti bantukin nihin ah Bawipa a kan liamtakmi tlangval Phun Hle Thang pa lung cu Bawipa kumkhua in mino te tlangval sarih muisam pumrua dawh unau lakah hniang bik fahniang bik daw bikmi sunsak bikmi tlaihchan bikmi a si. Nihin a pumsa in Bawipa a kan ṭhen tikah a bik in ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar caah an tuar a har ko. Nangmah nih Bawipa hnem ko hna. Hi bantuk ngaihchiatnak ton lio caan zongah hramtu, hnemtu, khuakhan laireltu Khrihfabu ICBC zong nangmah nih thluachuah pe hna. Hi bantuk ngaihchiatnak tongmi hna an member siseh, an minung siseh, Bawipa an thlopbul hna i an hnenh hna i an tawlrel hna i ṭuanvo an lakmi hna hi Bawipa rianṭuantu he Khrihfabu he thluachuah an conak si. Nihin ah Bawipa ngaihchiatnak tongmi hna zong nih hi bantuk thih lonak ngaihchiatnak an ton tikah Bawipa pumsa lei in siseh, thlarau lei mit zong siseh, thinlung lei in zong siseh, Bawipa an lung a fimnak le Bawipa an puitlin deuhnak zong si hram selaw hlaphuahtu nih minung kan ṭhatnak caah khuadawm zong kha a herh ve ti bantukin Bawipa an caah khuadawm nikhua chiatnak le muihnak zong hi lungfimnak le puitlinnak a caan khawh nakhnga nangmah nih thluachuah ko hna tiah an caah thla kan cam. Dawtu kan Pathian Bawipa, atu ah hin mitthli he an i ciah i sihmanhsehlaw hi an mitthli he an um liopi zongah hlathiang an sakmi, thawngṭha an theihmi, hnemnak aw bianem an theihmi le hnemtu hna, hramtu hna mithmai le muisam an hmuh tikah hin thazaang an i lak i ṭhawnnak an i lak i na mui an hmuh khawh i na khuakhannak an hngalh khawhnak ding ca zongah nangmah nih cawnpiak ṭhiamṭhiam ko hna. Hi bantuk ngeihchiat lio zongah Bawipa thihnak a pin lei ah nunnak a um ko timi ruahchannak nun an ngeih khawhnak ding ca zongah na Thiang Thlarau in cawnpiak ko hna ti zong na sinah thla kan cam rih. Paul nih cun thihnak ngaihchiatnak kan ton tikah cu kan tonmi nih cun midang a tong dingmi hnemhnak le thazaang petu ah an cang ti bantukin nihin ah an tonmi hi hmailei ah mi hnemtu, mi thazaang petu, mi hramtu an can khawh nak hnga tiang zongah an harnak hi nangmah nih thluachuah canter ko ti zong na sinah thla kan cam rih. Nihin ah Bawipa na fapa Phun Hle Thang cu vawlei ah um ti lo, na dawt tuk caah vawlei cungah bil umnak, thabat umnak, ṭah umnak, ngaihchiat, thinphang, lungrethei umnak hmun ah na sian ti lo caah na ṭang cungah na dinter ti kha kan zumh. Sihmanhsehlaw nihin a kaltakmi hringtu a nu le pa Kalaymyo ummi zong siseh, a far Australia ummi zong siseh, hika u le ummi far vialte hna ca zongah na sinah thla kan cam i Bawipa nangmah nih ṭhawnnak, hnemnak, ruahchannak nun pe ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Dawtu kan Pathian Bawipa, thaizing le zongah ningcang te le zawdaw te le thlum al tein ruah a tlak khawhnak ding ca le a fimtawl si khawhnak ding ca zongah nangmah ka chung kan chanh. Hi bantukin Bawipa thawngṭha chimnak zong hi an caah thawngṭha bianung si hram selaw thaizing le zongah siseh inn ah lengtu hna an hmurka cawnpiaknak le an aw an vialte cu a bik in ngaihchiatnak tongmi vialte hna caah hnemtu thazaang an caan khawh nakhnga nangmah nih thlua kan chuahpiak ko ti zong na sinah thla kan cam. Khua dangdang a rami vialte zong thaizing kiptu lei ah an kir tikah him le dam te tluang tein an kir khawhnak ding caah le hmailei zong hi bantukin pumpak in siseh hmurka in zong siseh an hnem khotu a hram khotu thazaang a pe khotu an si cio khawhnak ding ca zongah an dihlak thluachuah pe ko hna tiah cu bia vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih bochan buin sinah thla kan cam pa Pathian. Amen. Kan zapi hmun ka te dir in Pathian thangṭhatnak hla sa ṭi ṭhan hna usih. Thihnak varal kan kai tikah Bawi Jesuh he kan um ti lai. Sifah zeihmanh a um lai lo, ṭhennak zong kan phan ti lai lo. Thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, ṭhen lonak kan phak lai. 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 Thihnak tiva ral ah. Atu sifah tlung hmanhsehlaw vancung ka inn khi ka ruah lai. Ka mitthli vialte Pathian nih a nawh tikah ka lawm chin lai. Thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, ṭhen lonak kan phak lai. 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 Thihnak tiva ral ah. Van ralkap mi hna ralṭha in nan Bawi Jesuh ka zoh tuah u. Kan phak ṭheo lai amah inn kha a nuam zungzal khua ṭha chung khi. Thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah, ṭhen lonak kan phak lai. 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 Thihnak tiva ral ah. Bawipa nangmah nih kan hruai law ka lunglawmhnak a tling ko lai. Kam zungzal in kan thangṭhat lai. Ka mitthli vialte a hul lai. Thihnak tiva ral ah, thihnak tiva ral ah. Ṭhen lo nak kan phak lai, ṭhen lo nak kan phak lai, ṭhen lo nak kan phak lai, ṭihnak tiva ra lai. Kan dawtmi kan nau, kan fapa a simi, kan hawi a simi Val Phun Hlei Thang nih a pum in a kan ṭhen, a kan liam tak tikah chungkhar hna le a Khrihfabu ICBC nan ngaihchia tuk hringhran lai. India na ummi Khrihfa Laimi vialte siseh, a hleice in kanmah Khrihfabu zong nih siseh, nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna timi kha hmasabik ah vun chim ka duh. Kan u le kan pa le simi ICBC pastor le upa hna nih khua nan hngal i tuzaan ka miphun hawi a simi ka nau a simi ka fa a simi a ruak cungah Pathian bia chim khawhnak caan ka ngeihmi hi Indiana um Lautu vialte aiawh a si ko rua tin ka ruah. Cu pinah kanmah Khrihfabu aiawh hrimhrim ca zong a si timi hi ka hmuh ning a si. Nan khuakhannak aa dawh tuk, a ṭha tuk hringhran. Pathian rianṭuan ve mi a si tinak cung te ah nan ka hmuh piak i atu zan ka fapa ka phun hawi a simi a ruak cungah Pathian bia in chimrelnak, i hnemnak caan ka hmuhmi hi ka caah a sunglawi tuk hringhran timi hi biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Pu Dar Uk te chungkhar hi kanmah Lautu Indiana Lautu Khrihfabu he hin a pehtlaihmi pengmi kan si. Indiana ILC bu tiah kan rak i thawk hlan ah hin Indiana Lautu Family tiah min kan rak i sak mi bu chung te ah khan kum hnih chung dengmang a umṭi khuasa ṭimi kan si hna. Kan konglam vialte a thei dihmi kan si. A daw taktakmi chungkhar hna kan si. Kan family tiah kan i sakmi chung zongah biatak tein an nuva hin kan rin ngaimi hna, kan bochan ngaimi hna an si. A A caan a vun cu tikah inn dang inn cang ṭum dingah timhtuahnak kan vun ngei tikah annih nih hika hmun ah hin a kan tantakmi a si. A ruang cu annih kha an rak sining le an rak thawhkehnak kan ti lai ta ni an lai tlainak lei khat lei deuh ah khan Halkha lei peng lei deuh phunkhin a kal caah e kanmah Lautu lei tu hi cun a herhnak ah kan i pehtlai ko lai i annih hi tu cu khan kan rak um ko lai ti kha a si i lawm tein i ṭhen kha a si lo, lunglawm tein a dangdang kan rak i pum kha a si. Naite a nu le pa an rak phanh zong ah khan miphun hawi kan sinak an rak kan veh, an rak kan zoh kan Khrihfabu ah a zar chiar an rak i pum, kan pumpi. A nu lei khan cun transportation kha mah tein motor kan mongh thiam lo ruangah kan a zar chiar thlah ding han cun a foi lo ca kan ra kho ti lo e tiah a hnu bik an rak i pum lio an tlun hlan zong khan an kan ti tikah miphun lei zong an sunsak ngaimi chungkhar an si. Tuzaan caan ah hi bantukin ngaihchiat rual tukin kan tawn tikah kan khuaruah a har ko, kan ngaihchiah tuk hringhran. Vawleicung kan nunnak kan caan Sam hlaphuahtu pa nih cun pangpar men kan si. Tikhu bantuk men kan si a timi bia hi. Thaizing zeidah kan si lai timi kan i thei lo buin ruahnak bakin cheukhat khua kan sa. Kan ton laimi thil kan i thei lo. Sihmanhsehlaw a caan a cut i kan vun tawn tak tikah cu e law kan ti. Vawleicung mi kan sining hi ruah tikah Pathian khuakhannak ah Pathian program a si kan ti ko. Asinain kan tawn tak tikah cun kan celh hrimhrim lo. Thil le sa in a nungmi kan si. Family in a nungmi kan si. A bu in a nungmi kan si. A phun in a nungmi kan si tikah thihnak nih a kan ṭhen tikah hin cun kan celh lomi hi cu vawlei cung phung hrimhrim a rak si ko. Thihnak kong he pehtlaih in phungchimtu pa nih a ṭialmi kan rel tikah minung kan sinak nih kan tonmi thihnak hi ahohmanh nih kan cul khawh lomi vawlei cungah thihnak kan ton lai ningmi hi mirum ca a dang a ṭial i sifah pawl caah kan lung a fim ding ca zong a dang in a ṭial i mino ca zong hin a dang tein a ṭialmi hi a ṭialmi chungah a kakip in kan hmuh khawh. Mirum hna, mifim hna, zeitluk zei bantuk ni si zongah ka si zongah kan donghnak thihnak cu a zeihmanh a si lomi lampi a vakvaimi ei awk ngei lomi pa a donghnak le na donghnak cu a khat ko ee ti si. Keimah kan i ti lenmi zong hi a zeihmanh a va si lo. Ka fim ko kan ti lenmi zong hi Pathian hmai ah zeihmanh a si lo timi hi mah bia nih hin a kan fian. Ka rum tuk ti zongah i kalpi khawh a si lo. Ka doh ko ti zongah i kalpi khawh a si lo. Kan liamnak kan kalnak cu hmunkhat lawng a si. Sifak pawl vawlei cungah kan sifak chap ah thihnak kan tawnmi hi a lak in kan kal ding hi Pathian nih a kan sian lo kha a kan fian. Vawlei ah kan nun lio ah kan sifah si, kan hruh si, a zeihmanh kan si lo pinah thihnak zongah kan kal tikah Pathian thei lo buin thih hi a sullam ngei lomi nun si ti kha mah zong nih cun a kan fian i mino zong na nun na no lio ah na no lio caan ah thih khawh a si. Thihnak timi nih hin miphun mifim mihrut a ti lo a kan thleidan lo a caan zong a kan chim lo. Salm caṭialtu pa nih cun Maw Bawipa, vawlei ah hin zei can tiang dah ka nun lai? Ka nunnak ding hi, ka thihnak ding hi rak ka chim law cu ka nun hi kaa ṭhin deuh hnga maw? A ti. Pathian nih hin hihi thihnak ding caan hi amah kut chungah a chiah. A kan chim hrimhrim lo. Asinain a nawl ngaih buin a duhnak in nun i le amah ṭihzah bu tein nun cu nun khuasaunak laksawng a si timi hi a kan chimh. Salm 91 chungah. Vawlei cungah hin minung vialte nih thih hi kan ṭih bikmi a si. Zeitik pongsan dah kan thih lai, keimah lawng maw ka thih lai, a bupi maw kan thih lai timi hi kan theih duhmi si. Kan i fiang lo sinain vawlei cungah an i chiar, a suimilam chiar in an liam thluahmah ko. A bupi zong in an liam thluahmah. Pakhat tete zong an liam thluahmah. Tar zong an kal i ngakchia zong upa ngaknu tlangval vawlei kalpi mi si. Pathian program si timi hi phungchimtu pa nih cun a kan fian. Kum 1983 kum thum ah hin tennis tungnak ah minthang taktakmi World Cup a rak la balmi Arthur Fisher an timi pa cu a lung a hmat ruangah operation an tuah i surgery an tuah i thi an rawn ti a si. Cu an rawnnak ahcun thi chungah khan HIV AIDS aa tel caah khan cucu cun a zaw i a thi hnek tikah a hawile sinin cakuat tampi a hmuh an ti. E kan hawipa kan sian lo te zeitik zei bantuk dah na tawn kan lung a ṭha hrimhrim lo ti phun khin tampi tha peknak khi an vun ṭial cuahmah i pakhat pa nih cun ziah nangmah thengtheng nih nangmah hrimhrim nih hi bantuk na tawnmi cu dah ngai kan lung a ṭha hrimhrim lo. Kum cang deuh zong pe an tawn ding a si ko cu nangmah mino te pe na si rih cu tiah thazaang pek buin ca a hmuh tikah a vun lehmi cu vawlei cungah hin million 50 mino hna nih tennis an tu a ti. Culakah million 5 nih hin an cawn. Thiam lak in an cawn. Asinain tinga lawng nih hin professional ding caah biatak tein an cawn ee a ti. Cu lakah biatak tein zuamnak ah aa telmi hi thong 50 hrawng an si i biatak tein mah le stage cu an vun thim tikah thong nga lawng hi a thiammi cazin ah kan i tel lai a ti. Cuti cun 500 ti khin 50 ti khan he an vun kan thim i semi final ah cun minung pali kan i tong hna ti. Final a kaimi hi pahnih kan si i cu lakah World Cup teitu a ngahmi cu keimah ka si ee a ti. Culio ah hin Pathian nih zia keimah hi a ka thim tiah ka rak ti lo ee a ti. Pathian hi a thangṭhat ding zong ka thei lo i a mawhchiat ding zong ka thei lo ee. ka sining ka rak i philh e. Minung hi kan sining nakin kan san deuh le kan thiam deuh tiah kan i ruah cang le kan ngei deuh tiah kan i ruah cang ai hin cun kan sining hi kan i philh thiam ngai a ti amah nih. Cu si caah nihin ka tawnmi ka sining hi ka cinat ko ee. Pathian khuakhan pe si cu ee tiah a hawipa cu ca a leh ti a si. Nihin caan ah vawleicung mi nih kan tawnmi hi Kawl nih an timi cu fimnak nih hin nun kha fimnak cu nun kha saunak si an ti. Annih cu Pathian an thei lo caah fimnak in ralrinnak a phan i ralrinnak nih cun nun kha saunak a phan i an i ti. Sihmanhsehlaw a hmanmi khi a lo nain biahman chungah a va tel lai i biatak chung cu a si hrimhrim lo. Aho paoh hi Pathian thei zong thei lo zongah Pathian kut chungah kan um timi hi Khrihfa a simi lawnglawng nih kan i thei kan i fian. Cu a si caah nihin kan chim lengmangmi khuachia kan theih lengmangmi minung hi vawlei chikkhat khualtlawngmi kan si ee. Kan pum hi vawlei thlam si ee. Vawlei sermi kan si caah vawlei in kan kir lai timi hi phung thi le lo caan ah hin tampi hi bantuk thawngṭha hi kan theih. Tikah tuzan zong Salm Salm hla lambar 119 19 nak kha Mirang le Kawl nih cun keimah cu vawlei khualtlawngmi ka si ee ti kan a ti. Keimah cu vawlei khualtlawngmi ka si ee a ti. Kan Lai Baibal ah khan cun phundang deuh le kan chim ca khan khualtlawng tu kan pom ko si law vawlei khualtlawngmi ka si ee a ti. Vawlei khual kan tlawnnak hi a chim cu a fawi ngai. Vawlei mi kan si caah vawlei khual kan tlawn a hman ngai ko. Asinain vawlei khual kan tlawn zia hi kan i check bal maw? Nannih cu asiloah kannih cu keimah cu vawlei khual a tlungmi kan si. Ka pum hi vawlei thlam a si, nikhat cu ṭheh a si te lai. Ka pum hi leidip in ser a si caah leidip ah kir ṭhen te lai tiah mi tampi nih a fawinak in tam deuh cu kan chimmi hi kan theih. A duhnak taktak hi zeidah a si kun hnga? Vawlei khualtlawn kan si, vawlei mi kan si timi hi tlawmpal te vun fian ka duhmi a si. Hi vawlei hi hi vawlei hi a hmasa bik ahcun Kolote pakhat 16 17 ah Bawipa Jesuh nih hi vawlei hi a rak ser ti kha kan hmuhmi si. Zeizong vialte theihmi, theih lomi, hmuhmi, hmuh khawh lomi, a zeizong, a zeizong vialte hi amah kut in a ser i cucu amah caah a si tiah Baibal nih cu a ti. Amah caah a ti. Pathian nih cu a ṭha tuk a ti. Vawleipi a ṭha tuk hringhran e a ti. Cucu a uktu cu Pathian a si. Sihmanhsehlaw amah loin minung a kan ser, Adam a vun ser tikah Pathian a lung a hmui tuk hringhran. Asinain nawl ngeih a fawi lan kan chim ko lai. Nawl a ngeih lo ruangah minung sinak zungzal nun ding ser komi cu Adam chan khan thihnak tedan kan ti ko lai ta a kan pek. Cucu mah cun vawleipi cu uktu Satan cu a si. Vawlei hi nang le kei kan ram a si lo, kan i fian ding ah. Na umnak sawhsawh lawng a si, vawlei thlam a si. Nang le kei kan umnak cu a dang a si. Vawlei hi Satan uknak ram si e tiah Baibal nih hmun tampi a chim. John 12 31 siseh, John kuat khat 5 19 siseh, hi vawlei cu Satan uknak ram si a ti. Asinain khua kan ruat sasai lo si ahcun Satan uknak a nuam ngaimi hawihna kan si sual maw? Ruah len awk a um. Satan nih a kan uk tikah Satan ci kan si. Minung vialte nih tam deuh nih kan i fian lomi cu sualnak cu Adam sin a ra timi cu kan i fian. Asinain kan tuahsernak a si rua tiin kan i ruah. Tuahsernak ah sualnak i si loin sinak tu ah sualnak hi a rak si. Adam cikor kan si caah na chungah Satan pa a um caah na duh le no loin Pathian duh lonak kha na tuahmi si. A ngaingai cu nangmah na si hrimhrim lo a ti. Na chung i ummi Satan pa kha a si. Cucu cikor in a rami a si. Tuahsernak a si lo ti a si. Nihin caan ah mi tampi nih cun mah ti khan na tuah caah dakaw na sual. Zu ni din ca dakaw a sual. Mati khin a nun ca dakaw a sual. Thil ṭhalo a tuah ca dakaw mi sual pa a si. A si lo. Khakha tuahmi kha nangmah na si lo. A cikor in a rami na si caah na tuahmi si timi hi Bible nih a kan fianmi a si. Kum saupi cuticun minung vialte kan rak nung i hrinmi fa vialte cu kan chuahka in Adam cithlak lawng cu kan si tikah sual cian kan chuak e ti Salm 51 ah David siangpahrang nih timi cu ka nu ka nu pawchung in misual cia ka si e. Cucu sual kan simi hi cheukhat cu kan i fian lo i Khrih ngeih lo buin a fel ngai in kan nun tikah miding ah kan i rel. A pawi taktakmi si. Na sual bal lo nain mi ṭha tuk na si ko nain misual pa kan simi kha kan i thei lo. Khrih ngeih lo cun Khrih kan ngeihmi kan i fian lo ahcun vawlei cungah a zeihmanh na tuah lo bu khan misual papi na si ko. Misual papi ka si ko hi kha kan i fian lo tikah vancung ram hi biatak tein kan i ruahchan ve. A pawi tuk ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i Rom 5:19 ah Pathian nih kan dawt i kan caah khamtu Jesuh Khrih a kan pek tikah cucu na zum hlan ah amah Khrih phun vawlei cungah uknak pakhat a chuak i uktu cu Khrih a si. Tikah vawlei cungah hin uknak phun hnih a kal i uktu pahnih an um timi hi Pathian bia nih a kan fian. Tuzan ah Zei uknak ah dah na um? Zei ah dah na um? Satan uknak le Satan ram hi vawlei man um. Asiloah Fapa pennak le Khrih um uknak man um timi hi kan i fian awk ah a zi cu ko rua biapi ko rua te ka ruahmi si. Mi tam deuh cu kan i fiang lo hrimhrim in khualtlawngmi ka si timi a fawi lannak ah cun um hrimhrim hlah usih. Pennak chungah khual a tlawngmi na si. Hallelujah! Pennak chung a dirmi na si. Pathian a thei rih lomi hna i an khualtlawnnak cu hi vawlei hi a si hrimhrim ko. Asiah Pathian pennak kan ti tikah Khrih pennak kan ti tikah kan pum cu vawlei ta a si rih i vawlei ah a um rih caah vawlei kal ning cun a kal ve ko lai a hau. Vawlei sining cu a si ve rih ko lai a hau. Sihmanhsehlaw na lungthin chungah khan pennak fapa pennak a um lawnglawng ah khan naa ruahchannak naa ruahchannak kha tlam a tling lai. Cucu Khrih chungah Khrih chungah khan Rom panga hleikua nih a timi cu pakhat pa i nawl ngaih lonak thawngin mizapi cu sualnak sal an si, sualnak an tla mu. Cu hnu ah pakhat pa nawlngeihnak thawngin mizapi cu luatnak kan hmu e tiah a ti duhnak a chan cu Khrih Jesuh nih a kan tuahpiakmi cu Khrih chungah Khrih nih cun uknak phundang vawlei cung a ser i a uktu cu amah a si i cucu vawlei mit in hmuh khawh lomi kha a si. Vawlei mit in na hmu kho lai lo. Khrih pennak cu khuai rak kan hmuhsak ko law na ti zongah hmuhsak khawh ding khi a si lo. Sihmanhsehlaw cucu na lungthin ah a um a ti. Satan uknak pennak hi vawlei cung cu zei ram, zei state, zei township a um dih. Pathian pennak hmuhsak kan i tim tikah kan hmu kho lo nain kan mi vialte hi Pathian pennak cu kan si. Kan lungthin chung i ummi vialte hi Pathian pennak cu a si. Khrihfa kan simi hi Pathian pennak cu a si. Khrih ram a kau tikah Pathian pennak a kau kan ti. Asinain a area le a min in bun khawh a si maw? A si lo. Hihi cu na ta a si rih lo caah. Cucu ni ni khat tikah kan i phorh te ding cu a si. Pathian pennak pi cu paradis ah kan kalpi lai. Paradis cu chikkhat kan i dinnak si. A hnu bik ah Jerusalem thar cu vawlei a rak ṭum e tiah John nih ka hmu e ti. Cucu cuka cun khua kan sa te hna lai cu. Hell cu atu i hell kan ti lengmang mi hi misual pawl i biaceihnak ding ah chikkhat an chiah takmi si a ti. A donghnak ni ah bia a ceih hna lai, hell taktak ah cun an tla te lai. A ti. Tikah nihin Khrihfa kan sining kan i ruahchan ning hi kan i fiang taktak cang maw? Pathian bia nih a timi cu ka pa ka pa tiah a ka aumi paohpaoh hi a ti cu mu. Ka pa ka pa tiah a ka aumi paohpaoh hi vancung pennak ah nan kai lai lo a timi bia hrimhrim nih hin khua tampi a kan ruahter. Cucaah cun Khrihfa kan i timi min Khrihfa min bunh nak hin na cinat ko maw? Kawl holh vun hlang ta si lo. Naa lunghmuih hrimhrim maw? Rom paruk paruk ah a timi cu Rom pakhat in paruk chungah a timi cu Khrih vailam i a thihnak cu kanmah ca nunnak a si. Vailam ah a thi, an vui, a tho ṭhan. Khrihfa na si, tipil na ing, ti chung na kal cuahmah lio khan Khrih he na thi, a ti. Na vun thawh ah khan Khrih he na tho cang e, a ti. Hallelujah. Na vun thawh ah khan Khrih he na tho i na nung cang e, a ti. Cucu a chim duhnak cu na minung sinak vialte kha na thah lo ahcun Khrih ah Khrihfa na si hrim lo tinak si. Nihin Khrihfa min bunh a fawi tuk an ti ho cheukhat nih mu a fawi tuk Khrihfa sinak. Khrihfa taktak si hi vawlei sinak vialte thah kha a si. Vawlei sining vialte phum kha a si. Khrih he kan thawh ṭhan cu Khrihfa taktak nun kha a si. Cu a si caah kan pastor te pawl nih thawngṭha an kan chim tikah a ngaih nuamnak, a ṭhatnak kam lei ah cheukhat nih an kan ti. Khakha lunghnemnak a si lo tiah ka hmuh kei cu. Pathian bia hi Pathian bia ning nih chim hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Hlanlio profet hna cu Pathian bia kha Pathian bia ning in an chim tikah lung an cheh hna, an tuk hna, an den hna. A chim hnu cu i rem hna seh, a nunzia hi i rem hna seh timi hi cu Pathian bia cu chim cu si cu. A si lo mei? Nunzia rianhnak ding um ṭung lomi Pathian bia kan chimmi cu biatak a si lai lo. Biahman cu a si ko lai. Cu a si caah Pathian bia hi biatak in Pathian bia kan i lak khawh ding cu a kan caah hin a biatak taktakmi a si. Bawipa Jesuh Khrih vawlei a nun lio ah chim tikah Farasi mi nih an cel hrimhrim lo. An sining he a kaih lo cu. Khakha a huat hna caah a si lo cu mu. I rem hna seh, an caah vawlei ro lawng ah hin i cinat hna hlah seh, an thlarau hi nung seh ti duhnak ruangah chimmi a si. Pathian bia cu a dih donghnak cu zungzal thihnak le zungzal nunnak i lawng nih hin ri a khiahmi a si. Pathian kan biakmi cu rumnak caah a si lo, fimnak caah a si lo, an hu tabik ah kan thlarau khuazei dah a kal lai kan i fian ding caah hin a si lo mi. Cu si caah First Thessalon, Thessalon kuat khat pali hlei thum ah Paul nih Thessalon mi hna a timi cu ziah ruahchannak a ngei lomi hna bantukin nan ngaih a chiat a ti. Khrih thihnak le thawhṭhannak a chim hna. Cu ruang pei kannih cu Pathian fa kan si cu. Hihi kong in nan theih lo ding i ka sia her tuk a ti. Hi bia hin pakhat le pakhat vai i hnem mu law a ti nai. Ruahchannak. Nihin kan i ruahchannak hi zeidah a si? Vawleicung chawva kan buai maw? Kan i ruahchan maw? Kan i chungkhar ah ṭhanchonak, kan fale fimcawnnak nak ah kan i ruahchan maw? American kan phanhmi nih hin kan i ruahchannak lam in a kan pialter sual maw? Ruahchannak timi cu zumhfiannak in a si. Amah tein a um lo. Ruahchannak taktak cu zumhfiannak in a si a ti. Cu a si caah kan i ruahchannak men ah kan palh sual a si ahcun a hnu bik ah kan lam kha zeidah kan zul lai timi kha kan i fian hrimhrim lai lo. Kan i ruahchannak kan ti lengmangmi cucu amah tein ruahchannak cu a ra kho hrimhrim lo. Paul nih Thessalon mi hna khua hna sinah siseh Pathian bia hmunhma kip ah ruahchannak ruahchannak a kan timi hi hlanlio zumtu hna i ruahchannak kong tlawmpal te kan vun ruah ta hmanh lai. Hlanlio kan pa le kan pu le zumtu hna i an i ruahchannak cu Pathian nawlbia cungah khan Pathian nih nawlbia a pekmi hna, biakamnak a pekmi hna, Pathian fa na si ahcun na rum lai, na tefa thluachuah an hmu lai timi vialte kha annih cu caah cun khakha nawl kha biakamnak kha a phan kho lo ee a ti. Zeicahtiah an i ruahchannak le an sining kha an sining cu mi mi thah ding thawngṭha ruangah mi nih an an thahnak mu zultu vialte kha a zultu hlei nih kan ti ko lai ta kha bantuk an tawnmi cu kha bantuk a simi hna nih Peter le zultu 12 hna nih an tefa hna an rum maw thluachuah an mu maw an i ruahchannak cu ngan tuk hringhran ko. Asinain Pathian biakam kha an co lo i a lang tu khin an cuan e a ti. Kannih cu Pathian biak buin Pathian thangṭhat buin kan i ruahchannak kha a dang ah a kal ahcun khaka ruahchannak taktak a si lo cu. Kan i ruahchannak taktak ah cu zei na si zongah zei ka si zongah zei bantuk a chin i na phan zongah na ruahchannak cu zumnak ah khan na dir peng a hau timi hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cacun vawlei khualtlawng kan si kan ti tikah a phung men khualtlawng khi si hlah hrimhrim usih. Ruahchannak kan ti tikah zumtu hna a si lomi ruahchannak ka khin kan um hrimhrim lo ti cu kan i fiang ko, kan thei ko nain Pathian thawngṭha timi cu kan sinak cungah kan thazaang kan i pek ṭhan, remind kan i pek ṭhan kha a si. Tuzan caan ah Sam 119 19 in vawlei khualtlawngmi khi si aa ti. Vawlei khualtlawngmi kan sinak hi ṭha tein i fian usih. Ruahchannak aa ti First Thessalon 4:13 mu ka dang dang zong ah tam len kan i ruahchannak hi khuazei dah kan i ruahchannak Pathian kan i bochannak kan zumnak ah hin fek tein kan i ruahchannak hi bun peng ko usih. Tuzaan ngaihchiami miphun hawi a simi Pu Dar Uk le chungkhar hna nan ngaihchia tuk hringhran lai. Laitlang lei ka ruat khawh lomi hna cu an nu le an pa kan pi le kan pu hna e fapa hniang te an cungah an ngaihchiatnak an mitthli tlaknak an thilri vialte Pathian nih hnem ko hna seh. Tuzaan hi thawngṭha a hrawmmi a chimtu a reltu kan zapi cungah le ngaih a chiami chungkhar hna caah Pathian nih hnemnak daihnak a thar in kan chuah ko seh. Kan zapi ah cungah lawmnak tampi ka ngei. Tuzan caan ah kan dawtmi kan fapa, kan naupa, kan ṭapa, kan sian lomi chanṭim hlan ah kan liamtakmi upat peknak le tan kaltakmi tantakmi innchungkhar khar hnemh dingah a rami zapi cungah lunglawmhnak kan ngei. Minung nih kan tuah khawhmi cu kha vial kha a si. Hla kan sa, Baibal kan rel, thawngṭha in kan i hnemh, thla kan i campiak. Kan tuah khawhmi cu mah vial kha a si. Sihmanhsehlaw hnangamnak taktak a kan petu cu kan biakmi Pathian a si. Thiang Thlarau a si. Daihnak a kan petu cu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun tuzan kan tuahsernak vialte hi Thiang Thlarau nih a thar in thlua kan chuahpiak sehlaw hika ummi cingla rualchan u le nau hnangamnak daihnak an hmuh khawhnak ding caah siseh Lai lei ah ummi nu le pa hnangamnak daihnak an ngeih khawhnak dingah Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak chin rih ko seh ti kha vun chim ta ka duh. Tuzaan a rak rami vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei i nan rat lei ah tluang tein hika hmun ah kan rak phan hna i caan kan hman bantukin kan kiar lo zongah Bawipa nih kan huppheng cio seh law kan inn le kan lo cio tiang Pathian nih lam kan hruai ko seh ti kha vun chim ta kan duh i tu cu a donghnak ah thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Cu dih cun Reverend Dr. Hrang Hlei thluachuah peknak in tuzan kan caan kha kan donghter te hna lai. Fapa hniang, nau hniang, ṭa hniang a simi Phun Hlei Thang nih ruahlopi in hi vawlei taksa pum in a liamtak hna ruangah ngaihchia mitthli tla in a um i thinlung kekkuai a ummi a nu le pa, a u le le farle vialte chungkhat vialte nan cungah siseh, innchungkhar ngaihchiatnak hrawmpi dingah le Pathian bia le hla in thazaang pek le hnemhnak hmun ah a rami Pathian fanu le fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsaknak le hnemhnak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.